Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Danskit aningaasanut inatsisissaa inissippoq. Nunatsinnilu inatsiseqarnermut susassaqarfimmut 50 million koruuningajannik immikkoortitsisoqarpoq. Danmarkimi aappaagumut aningaasanut inatsisissaq ataasinngormat inissippoq. Kalaallit Nunaannilu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi sulisunut politiinullu 49,2 million koruuninik immikkoortitsisoqarpoq. Aningaasalli millionilikkaat sumut atorneqassanersut suli inissivinngilaq. Inatsinik atuutitsinermut ministerimik isumaqatigiinninniarnerit apeqqutaassapput. Aningaasallu sumut atorneqassanersut Aaja Chemnitz Larsenip Aki-Matilda Høegh-Damillu qularutiginngilaat. Kalaallit Nunaanni politiit pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfinni sulisut aningaasarsiaat nalimmassarneqassapput. Politiit amerlanerusut pisariaqartitsiviusuni soorlu Tasiilami Nuummilu aqqusinerni pinaveersaartitsinissaannut atorneqassapput, kiisalu eqqartuussivinni suliani meeqqanut illersuisoqarnissaa kissaatigaarput. Isumaqatigiinninniarnerit maannakkut ingerlateqqilerpagut, taama Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam sapaatip akunnerata aallartilaarnerani oqarpoq. Inatsiseqarnermut ministeri isumaqatiginninniarnerni Socialdemokratinilu eqimattani ataatsimiinnerni qasseeriarlunga oqaloqatigaara, erseqqissaatigalugulu nunatsinni politiit inissiisarfinnilu nakkutilliisut akornanni akissarsiatigut assigiinngisitsineq unitsinneqartariaqartoq. Isumaqatiginninniarnerit maannakkut ingerlateqqilerpagut sapinngisara tamaat atorlugu naalagaaffimmi sulisunut atugassarititaasut naligiinnissaat anguniarniarpara. Aningaasaliissutit ukiunut tulliuttunut sisamanut agguataarneqassapput. Naalagaaffiup atuutitsinermut susassaqarfinnut 49,2 million koruuninik aningaasaliineruniarnera politiit peqatigiiffiannit nuannaarutigineqaraluarluni nangaanartoqartinneqarpoq. Aningaasaliinerussutissammi ukiunut sisamaannarnut atuuttussaasut siulittaasoq nassuiaavoq. Kisianni una alloriarnertut isigiinnartariaqarpoq. Ukiunut sisamanut tullernut isumaqatigiissutaagami. Uagut anguniagarput imaakkami piffissaligaanngitsumik akissaatit tungaasigut assigiimmik atugassaqartitaanissaq. Jesper Fleischer oqarpoq. Jesper Fleischer naapertorlugu Danmarkimi aamma nunatsinni politiit atugaat assigiinngillat. Taamaattumik sulinermi atukkat taavalu akissarsiat soorlu ernereernerup kingorna sulinngiffeqartarnerit assigisaallu assigiilernissaat soorunami aamma anguniarpagut. Det er det med at have to forskellige overenskomster for fuldstændig ens opgave, fuldstændig ens. Jesper Fleischer oqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut tarnikkut katsorsagaasinnaanerannut neqeroorutip saqqummiunneqarnerata kingorna inatsisitigut ataataqanngitsut arlallit ataatassarsiuussineq qanoq aallartinneqarsinnaanersoq pillugu ikiorneqarnissamik kissaateqarlutik saaffiginnissimapput. Imalu inatsinut atuutitsinermut naalakkersuisoq Martha Abelsen ilaatigut allappoq. Qanoq ittunik pisinnaatitaaffeqarneq ilisimassallugu aamma pisinnaatitaaffigisat tunngavigalugit iliuuseqarnissamut ikiorneqarnissaq pingaaruteqarpoq. Inuppassuit neqeroorutit marluusut iluaqutigiumaaraat neriuutigaara. Innarluutillit illersuisuata Kommune Kujallermi innarluutillit atugaannik paasisassarsioreerluni nalunaarusiaa marlunngormat saqqummiunneqarpoq. Innarluutillit pisinnaatitaaffii arlaqartut kommunimiit malitsikkuminaatsinneqartut nalunaarusiami atuarneqarsinnaasut ilagaat. Annertuumik innarluuteqartutut nalunaarsorneqarsimasut namminneq angerlarsimaffimminni najugaqartut kommunimut saaffiginnissutigisartagaat akineqanngikkaangamik itigartitsissutigineqartarsimanerat nalunaarusiami isornartorsiorneqarpoq. Soorlu kaassuartakkamik atuisut ikiorneqarnissartik pisinnaatitaaffigigaluaraat tamanna Kommune Kujallermiit malitsikkuminaatsinneqartoq nalunaarusiami aamma inerniliunneqarluni. Tappiitsut aamma naammaginartumik ikiorserneqartarnatik misigisimasut nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Annertuumik innarluuteqartut namminneq angerlarsimaffimminni najugaqartut arlaannik ikiorserneqarnissamik Kommune Kujallermut noqqaassuteqaraangamik ikiorsiisoqartarsimannginnerat innarluutillit illersuisuanit pingaarnertut tikkuarneqarpoq. Innarluutillit illersuisuata Kommune Kujallermi angalaqareerluni nalunaarusiaa kalaallisut qallunaatullu alliartulersuaq assitalersorneqarsimasorlu 90-inik qupperneqartoq aajuna. Annertuumik innarluuteqartut soorlu kaasuartakkanik atuisut tappiitsullu namminneq angerlarsimaffimminni najugaqartut naammaginartumik ikiorserneqartarsimannginnerat nalunaarusiami atuarneqarsinnaapput. Tupinnalaarsinnaapput inoqatigut taamatut pineqartut, taamatut atugaqartut. Sakkortuvoq. Nanortalimmiu 71-inik ukiulik ukiut tallimat matuma siorna pisussinnaajunnaarluni kaasuartakkanik atuisariaqalersimasoq oqaluttuarineqartut ilagaat. Taanna illumi affarleriusumi Tummeralimmi namminerisaminik illoqarpoq. Anisagaangami ikiorteqannginnami nammineerluni kaasuartakkanik issiavini tummeqqakkoortittariaqartarlugu. Sapaatip akunneranut nalunaaquttap affaa kommunimiit ikiorteqartinneqartarsimavoq. Ikiortaaserlu takkutinngikkaangat imeeruttarsimavoq kiassaataalu orsueruttoortarsimalluni sivisuumillu errorsissunneqartarsimanani. Tummeqqat kaasuartaamik atuisunut naleqqussarneqarnissaa noqqaassutigisarsimagaluarpaa, namminerli illoqarnera pissutaalluni itigartinneqartuartarsimavoq. Angalareeratta misigisimaguit aamma qanoq aliasulluta, inoqatigut taamatut atugaqartut tusaallugit takullugit. Taamaammat Kommune Kujallermi annertuumik innarluuteqartut atugaat oqilisaaffigalugit Kommune Kujalleq sukataarnerusariaqartoq innarluutillit illersuisuat isumaqarpoq. Innersuussutigivarput aamma inatsisini allaqqareersoq periarfissaasoq soorlu pitsorluttunut kaasuartakkamik atortullu biiliunneqartarsinnaanerat, soorlu minibussinilluunniit imaluunniit aamma tapiiffigineqarsinnaapput taxartarnissaminnut. Kommune Kujallermi innarluutillit atugarisaat pillugit Tiliup nalunaarusiaa ullumi isiginnaarutikkut attaveqaat atorlugu kommunimi politikkerinut qullersanut innarluutilinnullu sullissisunut apuunneqarpoq. Suliniutit aallarnisarneqarnissaat Kommune Kujallermi borgmesterip neriorsuutigaa. Ingerlatsivinnut tamanut, politikkerinut tamanut, attuumassuteqarsinnaasunullu allanut tamanut ingerlatitseqqiffigisinnaasatsinnik ingerlateqqipallattariaqaripput. Taamaaliornikkut pitsaanerusumik aqqutissiuinissamut aammalu eqqumaffigisariaqakkagut tamaasa iliuuseqarfigisinnaanngorniassagatsigit. Okay. Angallannikkut kinguaattoorneq pissutaalluni innarluutillit illersuisuat marlunngormat Qaqortumukarsinnaannginnami Kommune Kujallermut apuussineq isiginnaarutikkut attaveqaat atorlugu ingerlanneqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Utoqqaliartornermi innarluuteqalersimasut soorlu kaasuartakkanik atuisunngorsimasut Kommune Kujallermi atugarliorput. Innarluutillit illersuisuata Kujataani angalareerluni nalunaarusiamini kaasuartakkanik atuisut atugaat naammaginagit Kommune Kujallermut isornartorsiuingaatsiarpoq. Nanortalimmiu Hans Lorten Simonsen niaqqumigut 2014-imi ajoqusernermi kingorna pisussinnaajunnaarpoq naatsorsuutiginngisaminillu kaasuartakkanik atuisunngortariaqalerluni. Namminerisaminik affarleriusumi majuartarfilimmi najugaqarami tummeqqaarneqarnissaat saaffiginnissutigisarsimagaluarpaa. Tassa saaffiginnikkaangama ima pineqartarnikuugama uanga akissaqanngilagut. Taama pineqartarnikuunera uannut sakkortuunikuuvoq. Saaffiginnissutit aamma allakkatigut akineqartarsimanngillat. Allakkatigut pineqassananga oqaasiinaavik pineqartarpoq. Isumaqarlunga sullissisut allakkatigut tunissagaanni tamakkuninnga. Kisianni allakkatigut tunineqarneq ajorama oqaasiinnaasarama. Kaasuartakkanik atuisunngortariaqalersimasunut ikiorsiissutaasinnaasut Kommune Kujallermi malillugit ingerlatsisoqartoq borgmester Kiista P. Isaksen isumaqarpoq. Inatsisillu nuna tamakkerlugu atorneqartut malinneqarnerarpai. Tassa taanna nuna tamakkerlugu ila uuttuutit nalilersuutit pineqarput. Piginnaassutsimi nalilersueriaatimik tunngasut. Kaasuartaatinilli atuisunngortariaqalersimasunut tunngatillugu pitsaanerusumik sullissisoqarsimasinnaagaluarnera isertuunneqanngilaq. Ataatsimut isigalugu tassani aaqqiissuteqartariaqarpugut assigiinngitsut aamma iluini. Imaanngitsoq uani suliami ataatsimut kisimi. Hans Lortensensen uterfigeqqeriarutsigu siornatigut sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunneri marluk asaasumik ikiorteqartarsimagaluarami massakkut sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunnera affaa asaasoqartalersimavoq. Asaasoqartarnikuuvoq 2 tiimit iluanni. Kisianni siornanngulerporli halv tiimiinnanngornikuugami. Soorunami iluamik annerusumik suliarisinnaanngilara, halv tiimiinnanngornikuugami asaassusinnaasoq. Taamak isernortorsiuisoqarnera borgmesterip Kiista P. Isaksenip aamma paasilluarsinnaanerarpaa. Akunnerit amerlanerit atorneqartarnikuusimanerat allanngorsimanerat assut malugineqartarput. Taamaakkaluartoq oqaatigissavara innuttaasut tamarmik pisinnaatitaaffeqarput, pisariaqartitsineq ajoqutaralugu, nalilersorneqassallutik ikiorteqarnissamillu pisariaqartitsiginik soorunalimi taakku tunngavigalugit ikiorserneqassallutik. Sullissisinnaasunilli amigaateqartoqalertarnera aamma isertuunneqanngilaq. Piffiit ilaanni nunaqarfittatsinni assersuutigiinnavillugu ilaanni ajornakusoorsinnaasarpoq sulisumik pissarsiniarnissaq. Aamma ilinniarsimassutsikkut tamakkiisumik pigisalinnik sulisoqarniarnissaq aamma unammillernarsinnaasarpoq. Innarluutillillu illersuisuata Kommune Kujallermi innarluutillit atugarisaanik nalunaarusiornera iluaqutigissallugu kaassuartakkanik atuisunngorsimasup neriuutigaa. Angerlarsimaffinni isaariara neriuppunga aamma iseriaananngorlunga suliarineqarama. Tummeqqat majuartarneq erlinnalaartaramik. Ministeriunerup Mette Frederiksenip USA-mi præsidenti Donald Trump NATO-p ataatsimiinnerani oqaloqatigaa. Issittup eqqartorneqarnerani kalaallit peqataatinneqannginnerannik Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip isornartorsiuinera Aleqa Hammondimit ilalerneqarpoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip isumaqatigiissutaareersoq unioqqutikkaa nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq isumaqarpoq. Isumaqarpunga danskit tassalu naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutertik unioqqutereerpaat uagut. Tassa oqarnikuugamik nunanut allanut tunngatillugu, aammalu illersornissaanut tunngatillugu, Kalaallit Nunaat annertunerusumik sunniuteqarsinnaanissaanut oqariartornikuupput neriorsuillutillu. Neriorsuut eqquutinneqanngitsoq Aleqa Hammondip nalilerpaa. Maannakkut issittilerngusaanerup aqqani aammalu NATO Issittumi annertusaajartorniarnerani ataatsimiittoqalermat naalakkersuisumi ilaqqanngilaq aammalu nunatsinninngaanniit atorfilittat qitiusumik inissisimasut peqataatinneqarnatik. Taamaattumik isumaqarpunga naalagaaffiup iluani ataqatigiiffiusumik aamma naligiinnerusumik suleqatigiinnissamik oqariartortoqaraangat pissutsit ima ittuni pinngitsoornani statsministerip nunarput suleqatigisariaqarpaa. NATO-mi ataatsimiinnermi kalaallinik peqataatitsisoqannginnera politikerinit pakatsissutigineqarnera tunngavissaqanngitsoq generalsekretæri Lars Barnard Struve DR-ip raatiukkut aallakaatitassiaani P1-imut oqarpoq. Man har ikke grund til at være skuffet. Pakatsinissamut tunngavissaqanngilaq. NATO-mi siuttut ataatsimiinnerivaat. Kalaallit Nunaat Savalimmiullu taakkununnga ilaanngillat aamma naalagaaffeqatigiinnermi isumaqatigiissummi taamaappoq. Mette Frederiksenip Danmarki kisiat sinnerlugu saqqummiussinngilaq, kisianni naalagaaffeqatigiiffik tamaat sinnerlugu sulivoq. Taamalu pakatseqqusinnginneq nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamit isumaqatigineqanngilaq. Isumaqataanngilanga, isumaqarpunga sakkortuumik utertinneqartariaqartoq. Illersornissamut NATO-mi isumaqatigiissummi uagut inuiaat Kalaallit Nunatsinni NATO-mi suleqatigiinnermi Amerikkarmiut peqataanera maani annertunerpaavoq, Danmarkimiunngitsoq, Savalimmiuniunngitsoq, kisianni nunatsinni sakkutooqarfik pingaarnerpaaq maaniippoq. Aatsaat iluamik uagut oqaasissaqarnerutinneqartariaqarpugut, oqaannartoqarsinnaanngilaq, nakeriallaatissaqanngitsugut, sinnerlugit oqalussinnaanngimmat. Qasigiannguani efterskolertut qulit illoqarfimmi atisaarniarfiit ilaannut atisarpassuarnik tillinniarsimasutut pasineqartut efterskolemiit angerlartinneqarput. Qasigiannguani atisaarniarfiit ilaat sapaatip akunnerata naanerata siuliani sapaatip ullaassaani tillinniarfigineqarpoq. Efterskole Villads Villadsenimi atuartut atisarpassuarnik tillinniarsimasutut pasineqarput. Atisarpassuit tillinneqarput. Atisat 100.000 koruunit sinnerlugit nalillit tillinneqarsimasut missingersinnaavara. Qasigiannguani Efterskole Villads Villadsenimi atuartut qulit atisaarniarfimmi tillinniartuusimasutut politiit misissuereernerisa kingorna pasineqarput. Efterskolemi atuartut taamaaliorsimapput. Atuartullu taakkua qulit Steen Pedersen naapertorlugu angerlartinneqarput. Efterskolermiut kinguneqartitsipput, tamannalu pitsaasuusoq isumaqarpunga. Atisat tillinneqartut ilarpassui nanivagut. Taakkualu aamma pisiniarfimmut tilliffigineqartumut utertinneqareerput. Atuartuusimalersullu taakkua qulit maanna angerlartinneqarsimalereeraluarlutik eqqartuussivilersuunneqarnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Atuartut taamaaliortut maanna tamarmik angerlartinneqarsimalereerput. Taamaammat suliassartaat maanna sumiiffigiligaannut nassiunneqassapput atuartuusimasut tillinniarsimasutut pasineqarlutik killisiorneqarnissaat siunertaralugu. Tamannalu eqqartuussivilersuinermik kinguneqarumaartoq qularnanngilaq. Danmarkimit 80 million koruunit meeqqanut inuuniarnikkut ajornartorsiuteqartunut ikiorsiissutitut tunniunneqarput. Nunattali 20 million koruunit atorniarlugit aalajangerpaa. Kisianni uani immikkut ittumik suliniuteqartoqarpoq Tasiilamut tunngatillugu. Sinneri meeqqanut tunngatillugu tassa sinerissami kalluaasussaapput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tusagassiortunik ataasinngormat katersuutitsivoq. Aningaasanut inatsisip isorineqartorujussuup taassuminnga assuarliisut oqarneqartullu taama isornartoqartinngitsoq taassuma oqaatigaa. Suliassat annertuut aallartisarneqarneranni soorunami uani saqitsaateqartarpoq. Tupinnartiliaassanngilaq. Tasiilami meeqqat atornerlugaasimasut inuuniarnermikkullu ajornartorsiuteqartut ukioq manna ukkatarineqangaatsiartut Namminersorlutik Oqartussaniit qanoq iliuuseqarfiginiarneqarnersut ilaatigut apeqqutigineqarput. Danmarkimiit 80 millioner koruunit ikiorsiissutitut tunniunneqartut ukioq mannalu aningaasat sisamararterutaat atussallugit nunatsinni Naalakkersuisut aalajangiussimavaat. Uani Qallunaat Nunaat tassa ukiut tulliit sisamat 80 million immikkoortitsivoq. Uagut taama aningaasanik inatsisartut naleqqutaralugu annertusaavugut, oqarpunga aatsaannguaq uagut massakkut Naalagaaffiit Peqatigiit tassa 100 million sinnerlugu ukioq mannaminngaanniit annerusumik tassani Naalagaaffiit Peqatigiit aningaasaliinerusoq. Tassalu Naalakkersuisut ukiunut sisamanut tulliuttunut 20 millioner koruuninik aningaasaliisussanngorput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiup ilisimatitsissutigaa nunatta aningaasaliisutai aningaasaliissutit tamarmik sumut atorneqarnissaanik Kalaallit Nunaat Danmarkillu isumaqatigiinnissaasa tungaanut sillimmatinut kontomut inissinneqarillassasut. Pisortat isumaginninnermut annertuumik iliuuseqareernerannik inuillu ataasiakkaat iliuuseqarnerussariaqarnerannik nunatta aningaasaliinerunnginneranut Kim Kielsenip tunngavilersuutigaa. Pisortat uani meeqqanut tunngatillugu suliaat annertuupilussuuvoq. Kisianni uagut nammineq inuit ataasiakkaatut iliuuserisassagut annerusariaqarput. Meeqqat taama amerlatigisut angerlarsimaffiit taanna inissinneqarnissaat taanna akuersaarneqarsinnaavoq. Danskit aningaasanut inatsisissaat sivisuumik isumaqatiginninniarfigineqareerluni ataasinngormat naammassineqarpoq. Isumaginninnerminut naalakkersuisoqarfiup oqaatigaa danskit aningaasaliissutaat sumorpiaq atorneqarnissaat inississorneqarpata nunarput sumut aningaasaliissanersoq saqqummiunneqarumaartoq. Danmarkip ministeriunerata Mette Frederiksenip 1,5 milliardit koruunit Issittumi nakkutilliinermut atorniarpai. Taama nutaarsiassaqartitsiviup Berlingske allaaserisaqarpoq. Mette Frederiksen Londonimi NATO-p ataatsimeersuarneranut ullumi peqataajartorpoq. Taassumalu Amerikami præsidenti Donald Trump ataatsimeeqatigissavaa ministeriunerlu 1,5 milliardit koruunit Issittumi nakkutilliinermut atorniarlugit pilersaaruteqarpoq. Issittumi nakkutilliinissamut raadarit, qaammataasat timmisartullu siunnersuutigai. Russit Issittumiinnerat annertusingaatsiartoq takuarput, taamaammat umiarsuit aqqartartut qajannaannerusut pigisariaqarpagut. Aappaattut russit silaannarmi suliaqarnerat aamma annertusisoq takuarput, taamaammat silaannarmi suliaqarnerput immikkut ittuusariaqarpoq. Mette Frederiksen Berlingskemut oqarpoq. Nuup avataani immap naqqani innermik anitsisartoqarpoq. Ilisimatuut nunatta kitaani Nuup eqqaani innermik anitsisartumik immikkuullarissumik nassaartut Videnskab.dk allaaserisaqarpoq. Innermimmi anitsisartoq Nunavissuup Bankiap avissaarneraneersuuvoq, bankia avissaarmat Afrika, Amerikap nunavittaa Europalu pinngorput. Innermik anitsisartoq nalaatsornerinnakkut nassaarineqarpoq. Uuliasiortitseqatigiiffimmi uuliasiorluni qilleritilluni innermik anitsisartoq nassaaraa. Nuup eqqaani innermik anitsisartoq ukiut 95 millionit matuma siornatigut anitsivoq. Utoqqaat skiserliortut amerlammata kalaallit Røde Korsianniit utoqqaat pulaarlugit oqaluttuartillugit kiserliornera annikillisarniarlugu suliniuteqaleruttorput. Utoqqarnik pulaarsimaartut najorpagut. Qajuusarsiorasalerlugu aalateriarlugu tassa nipputtarami. Marianne Mathiussenip Hansinnguaq Lennertimit pulaartoqartarnini iluareqaa. Taannami Maria Berthelsenillu qanga meeraallutik juullikkunni qanoq pikisoqartarsimanera eqqartorujoorpaat. Meeraanerminni misigisarsimasatik kalaallit Røde Korsiani kajumissutsimik sulisumut Hansinnguaq Lennertimut eqqartorujoorpaat. Tassa uagut meeraalluta ataataga iffiortuugami bagermesteriulluni. Maria Berthelsen ukiut pingajussaat utoqqaat illuanni Ippiarsummi utoqqarnut sammisassaqartitsivimmi atuisuuvoq. Maani sammisassaqarluartaqalutik unnersiorpoq. Imatullu oqaluttuarnissamik periarfissaq iluarisorujussuuaa. Nuannersorujorujorujussuuvoq. Nuanniinnarnani ilagut soorunami pissarsisarput, aamma pissarsinara. Taava imaallaat aamma meeraanitsinni ila peroriartornitsinni pisimasut eqqaamasagut. Oqaloqatigiissutisarpugut apersornerani. Kalaallit Røde Korsiata suliniutaa inuunerup oqaluttuassartaamik taaguuteqarpoq. Suliniummi utoqqaat eqimattakkaarlugit oqaluttuartinneqartarput. Utoqqaat kiserliulertarnerat akiornissaa suliniummi siunertaavoq. Utoqqarnut tamanoortuuvoq. Attaveqaatigiinnerit nutaat, ilisarisimanerit nutaat tamakku pinngortissallugit, tassami imaakkami utoqqaat amerlasuut aappaminni imaluunniit qanigisimanni annaasaqartarput. Taava una siunertarivarput nutaanik aamma qanigisassanik pinngortitsinissaq. Marianne Mathiussenip qaratsamigut januaarimi milittoornermi kingorna inuit akornanniinnissani killeqartissimavaa. Taassuma kalaallit Røde Korsianit oqaluttuartitsiartortoqartarnera ineriartuutigilluarsimavaa. Tassa uanga nuannareqaara aamma taanna una angutitannguarput iseraanga qiimaallattaqaanga. Tassa siumut aallarnerami oqaluttuarluni. Siullermik taamaattuunnginnama. Massakkut ammartorujuuvoq. Nuanneqaaq. Suliniutip sineriammut siammarternissaa Røde Korsip siunertaraa. Utoqqarnik oqaluttuartitsisartut 13-it illoqarfinni arfinilinneersut allagartartaarnikuupput. Tamannalu atorluarneqarnissaa kalaallit Røde Korsianit kissaatigineqarpoq. Utoqqarnik oqaluttuartitsisartunik ilitsersuisunngortussanik pingasunik peqalernissaq 2020-mi pilersaarutaavoq. Illoqarfiit soorlu eqqarsaatigaavut tikikkusullugit. Taakkulu tikinnissaannut kommuni suleqatigerusuppagut isumaqatigiissusioqarfigalugit taamannak. Sapaatip akunneranut ataasiarlutik utoqqaat oqaluttuartinneqartarput. Qilanaartaqaallu. Erinigisarpara takkunni. Takkutullu qiimmakkut. Nuanneqaaq. Suliniut inuunerup oqaluttuassartaa Nuummi misiliutitut ingerlanneqarpoq. Kajumissutsimillu sulisunik pikkorissarsimasunik ingerlanneqarluni. Nuummi oqaluttuartitsisartut maanna pingasuupput. Ukiup qaammataasa kingullersaat aallartiinnaqaaraasiit Aasiannilu sisorartartut peqatigiiffiata ukiut tamaasa ingerlattagaa juullimut niuffatsitsineq arfininngormat siuliani ingerlanneqartoq takusaqarfigilaariartigu. Arfininngorneruvoq Aasiammiut niuernialaajutigaluni ataatsimuualaarnissamut kajumittut timersortarfimmut isaallattaapput. Tassami ukiup ingerlanerani inuit assassukkaminnik niueruteqalaarnissaminnut ulloq taanna periarfissaqartarput. Niuffaffiullumi ilua ukioq manna aamma juullerpaluttuni ulikkaarpoq. Ukiut tamaasa tassa pallornit 200 missaat qinnuteqarpakka. Taakkua mikisut angisuullu maani tuniniartarpagut. Pallorneerniaq ilisimaarsuarmik pullaasilaariarlugu tuniniaasut alakkarteriffigilaarpagut. Qanoq ingerlava tuniniaanersi? Tassa umimmaammat imattut, qunga imaattut. Taama, taakku ingerlalluarput, taavalu aamma nuuttaqilerutai, assigiinngitsut ingerlapput. Ingerlaartiterput. Anaana takkuna. Tuniniakkat assassugaannaanngillat, mamakujuttunilli aamma tuniniaasoqarpoq. Suli annerusumik misissuginakku nassaanngikkallarpunga kisianni allani pisiortorpunga tamulinngassaanerusoq. Pilerinartorpassuupput takusinnaasakka maanna nukkusianerpassuarnik sanaaminnik tuniniaasut takusinnaavakka. Ukioq manna tuniniaasut 27 missaanniipput, taakkununnga sisamat suliffeqarfinniorsuullutik. Immaqa aatsaat taama ulapitsigaangat angummanniarsuartarpugut. Allaat utertussaaruttarluta aningaaserisorpoq qasseriarluta uternerpa utertussani illoqarfimmut aallertajoorluni. Niuffaffiup iluani kaangeeraarniartut aamma tikipparput. Uanga tassa kaangeeraliulaarnikuuvunga taavalu mamartut assigiinngitsut nuannertaqigami nuannisaarluni ullumikkut. Inuillumi pissarsiareerusutaminnik nassaartarput. Nalunaaraatima kamissaaraanni ukiut kingulliit pisinikuugama taava massakkut anginerulaani pisiniarlunga maannarpunga. Nassaarpunga. Aajuku. Akikingaarmatalu 225 kroner. ASP niuffatsitsinera ukiut tamaasa pisarpoq. Niuffaffimmilu tuniniaarusuttut ASP-mut 300 kroninik akiliisarput. Suliffeqarfiillu 1000 kroninik akiliisarlutik. Peqatigiiffiillu taamatut aaqqissuussisarnera siunertaqarpoq. Atorluarneqartarput isertitagut soorlu januaarimi inuusuttuaqqat Norgemut unammiartissuugut. Tamakkuupput sapaatip akunnera una nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imut alakkarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.